Көрдүм ини, иһиттим ини. Нөрүөн-нөргүй буолуохтун бардам баҕа санаалаах Сахам сирин олохтоохторо. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ иһирэх истээччилэрбит. Огдоробун око. Көрдүм ини. Иһиттим ини. Биэриитин хаҕалыыр эһигитини кытары бииргэ буолуо лоокут. Хааска лукут. Хоноко. Хантан көстөн кэллинэ? Аты бу эр киһи дома буоларан бултуу алтыы ырыттым. Кус поҕотагынан ааста дин оҕо. Саайдын ха. Атын саайарын саайан ба. Ньургун бэт нүргэти. Ньургунуттан бэйэм лоокуут буолан наһаа ньургуну тахан диэн убаастыыбын уонна үргээбэппин хапта. Онтон лоокуут буоларым быһынан лоокуут уонна ньургуһун диэн баар дии. Харадыкка ньургуһуннары бэрийэ ырыттым. Бу номнуо хамаан сайыммыт кэллэ. Кстати, аҕырдырыахайын күндү көрөөччүлэрбитин самаан сайын кэлбитинэ. Эҕэрдэлиибит. Дьэ уонна бүгүҥҥү биһиги биэриибит ханна кэлэн туралларый диэн күндү көрөөччүлэрбит Хэрэйбит буолуохтаахтар. Хэрэйбит буолуохтаахтар. Сахабыт сирин олохтоохторо бука бары бэккэ диэн билэр дьиэлэрэ Ханна кэлэн турабытый Хаска? Манна арыычча уһун оҕус ааттаах, ону барытын толору ааттаан Бастакы буква Государственное бюджетное учреждение Республики Саха-Якутия, Республиканская больница номер один, Национальный центр медицины. Ой, бөтен народная ада медцентрге кэлэн турабыт. Дьара, күнүн доҕоттор, онтон бу иэгэйэр катахтаах орто турубараан дойдуга сир үрдүн хаамарын тухары үс сүрүн идэ баар дииллэр дии. Киһини аһатар, үөрэтэр уонна эмтиир. Дьэ доҕоттоор, ураты дьикти дьарыктаах киһини кытары бүгүн билсээри сылдьабыт. Кини уран тарбахтарынан Сахабыт сирин бар дьоннорун бука эмтээбит киһи буолта. Дьараска, үтүө! Дьара, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу алтыс этээскэ тахсан кэллибит. Ага, киһибитин ол дии. Петр Афанасьевич! Петр Афанасьевич! Нервалиха. Хата матыйдары ырааһа сүрдээх үйдэ. Мамзалейда маны хуйбаттыр була. Петр Иванович, үтүө күнүнэн. Здорово, здорово. Как, как дела? Манны киириэххэ үчүгэй, все нормально. Так, быгааннык животтар. Халатта кэтин. Сразу кэлэн Сразу кэлэн бэһэ. Манна барыта бэрээдэк. Хаспы быраас курдук буолаабыт. Доктор медицинских наук Александр Лукин. Тара, Петр Афанасьевич, пожалуйста, кэсэтиэхэйин, кэсэтиэхэйин, хамыгын олорбутуй. Олору. Дара, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу кэлэн олоробут. Сахабыт сирин биир үрэн халаттаах аанньалыгар, медицинскэй наука кандидатыгар Петр Афанасьевичка. Дьэ, Петр Афанасьевич, баһалыста, дьэ, үлэн-хамнаһын туһунан бу идэҕэ хайдах кэлбиккиний, туох интэриэһинэйдээҕий, уонна бу күндү көрөөччүлэрбитигэр эмиэ хирург буолуон баҕалаах эмиэ ыччаттар бааллара буолуо. Вот уонна кинилэргэ туох үбэни, бу хирург буоларга туох баҕа санаа нааданый, кыратык күндү көрөөччүлэрбитигэр кэпсээн-ипсээн ылыан. Ата бастатан туран ыйыттахпытына буоллаҕына, хантан төрүттээххиний, хас саастааххыный? Сааһым 35 толорон быйыл. Төрүтүм була Уус Алдан киһилэрин. Уус Алдан. Уус Алдан. Сибиляк, билим Уус Алдан. Уус Алдан бэйэтэ Уус Алдан хаамай түгэҕэ муура түүлээх диэн нэһилиэк. Олор түүлээх. Мин эмиэ төрдүм түүлээх доҕор. О, Сибиляк кырта кэлэммин булус. Би Уус Алданна. Ай, Дара Уус Алдан дьэ түүлээхтэн дьэ бу манна ханыгна. Хадда дьэ бу быраас буолан үлэлии хамсыы дьаан. Ата үллээн булай. Үөрэммитим булаан ата мединститутка үөрэммитим манна Дьокуускайга. Үчүгэй үөрэтэллэр манна мединститут туох да куһаҕана суох. Икки тыһыынча киһилаахха бүтэрбитим. Оттон быраас-быраас курдук барыта үөрэх. Икки тыһыынча икки тыһыынча түөккэ ылы Томскайга үөрэммитим, ординатура диэн. Онтон аспирантура аламмыта. Дьэ, 12 сыл үөрэнэн, 2 тыһыынча 6 сыллаахха манна кэлэн бу медцентрга үлэҕэ киирбитим. Уонна основной тоҕум үлэм булана кафедра госпитальной хирургии Северо-Восточного федерального университета диэн уһун баай ааттаах тэрилтэбит дьон. Оччоҕуна уопсайынан ыллаххына хас булары 12 сыл үөрэммит буоллаххына онтугаҕын өссө оскуолаҕын эттэххинэ 23 сыл быһа үөрэммит. Олоҕун улахан аарын. Олоҕун улахан аарын үөрэнэн тахсыбыт. Петр Афанасьевич, хирург киһи туох хаачыстыбалардаах, хайдах киһи хирург буолуон сөбүй? Холобура, хантан ин куттам, арай мин теориятынан ыручай быраахпын, ha? Дьэ бу киһи матыйа дьэ матыйа дьэ онтуйа дьэ онтуйа дьэ дьэ эмтэ дьэ кыта операцияны оҥоро киирэн баран махааны көрөн уман түһэ киһи буолар. Оны киһи кайын быраас буолар дуу, эбэтэр бэйэн ньиэрбэ өттүнэн, билии өттүнэн хайдах хаачыстыбалардаах киһи хирург буолуон сөбүй? Үөрэнэ сылдьан барыта биллэр. Уже университекка сылдьан. Аны хаантан куттан индиан оннук понятие суох буолар. Хаантан куттан дьоннор онно уже бараллар иккис курска. Иккис курстан. Ага, уже ох болар. Ол ең баланы кәнеки хин бир битерелерге брастар кәлер, более-менее брас болон балач. Награн баран хирургтен все-таки мастерство рук, онда мозгов все вместе взято енепти. Ол ең Жестко да? Ол ең баланы еще дьоннор буолаллар, в основном уолаттар. Эр дьоннор. Все-таки физически күүстээх буолта. Хэттили час операция аҕысты час туруктааххын. Ким деген ата атаахтаппат эпте. Манна оннюр оньоохун. Аны элбэхпа техника бар. Блин, руку курдук барыта илиинэн буотах. Операционный зал барыта техника, барыта компьютер, барыта туох. Ынырык элбэх билии надо. Сөп, оччоҕуна тута медцентрбытын биһиэхэ онно бу көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөн да баалыста. Көрдөрүөххэ. Саҥа операционнай булпут как раз университет биэрбитэ. Бу почти 4,5 миллионнаах полностью оснащенный. Но любой операциялары оҥоро туран, любой дойдуну кытта, любой профессордары кытта, любой Москваны ханна баар холбоһо алан баран онлайн операция сөп. Даже, даже оннук технологиялар баалар. Блин, пожалуйста, баран көрүөххэ. Алтым өсө бириитэрдаах быраас хата хаамырта. Быраас достойно хаамырта. Маны гына хаамырта. Нэлэкэй буолуохтаах быһылаах уонна. Хирург бөҕөтө бар. Күҥҥэ хас операция болар медцентр иһи? А то постоянно үлии турар хэтте операционный бар. Өссө ахсыз холбонор. Киһи элбэх буоллаана. Ата, ол биир операционныйга күн устата Үстүү өттүү, хүрбэ в среднем күн айы. Бум. Күн айы. Үлэ. Хамнас. Круглогодично. Ол ата хүрбэ бес операция диэн очоҕуна хүрбэ бес хирург тэбистең операция оҥорор. Аны хирурганы соҕотоҕун оҥорбот булай. Ассистент диэн бар Бэйбар көмөлөһө жаан. Анкиора булан Анестезиолог диэн бар. Сиэстэлэрин баалла. Сиэстэлэрин баалла. Санитарым бар. Бригада диэн, операционная бригада диэн. Ага, бригада диэн. Бакки. Холура, биир бригада соҕуна күн устата хас операцияны оҥорор? Бес, беске тиийэ. Бу оперблокка киирдибит. Дьиэлээх бастан кирин. Кирин, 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 кирин. Үөтүттэр басы кирин. Окей, хадыр илии татаға баалла ала маны киирдэҕин Я святая святых кирен эрэбит. Оперблок диэн. Операционный блок. Ага, ман самай квалифицированный дьон үлэлииллэр. Бу хытыы мадын это. Хытыы мадын. Бу кыгыттарбыт хасыҥҥы операциялары бэлэмнээн тураллар. Күскэ. Инструменттарын бартын растан суйан, бартын жарыстан уран, хаян бэлэмнии дьалар. Бу манна бэйэтигэр сразу стерилизация оҥоробут. Ага, идет стерилизационное отделение бар специально. Так, блин, операционныйга кире кире кире. Оператор одна Мен хаалабын. Хаалан. Аны манна простой бода ме кирен бу хирургдар таққан хәлләр операционта. Операциялар. Здравствуйте. Кирен бардын, таҥаспытын бардын устабыт эпте. Мына хымынях киректа. Сыгынньах киреммит атын таҥас кетебит бартын. Да. Туох баар бартын устан. Бүгүн эрэ хымыньахтанабын, онер. Туох бар таҥаскы бартын хааллараан. Бу манна специальный сиринэн таҥастаннаан. Онно бачинка кэтээн специальный. Онно маска Онно туох. Онно бардыбыт Бу размердары да. Ити размердары. Миэнэ хуохте. А, это на хирурдар кыра буолбаттар. Э, барда улахан дьон буолуҥа дии. Нера, күнү көрөөчү эбит. Көргө көрү биһиги буоя истириинэй таас саптаҥнан дьабы дьиҥнээх хирург куту буолан турабыт. Маҥан тапочка, ыбырасыстаан, ыбырас, бу ырбаахы роба диэн Көстүүм Көстүүм, маска, роба. Петр Афанасьевич, үй мин курдук көрөр Нера, Петр Афанасьевич. Я, манна бар. Бу коридор уже барыта стерильный, манна мээнэ дьон сылдьыбаттар, ким да киирбэт. Персонал эрэ сылдьар. Бу, блин, иккис үһүс зал кырдыгар киирэр. Э, бу иккис бу мана киирэппит. Манна операция буолдура, блин, манна киллэрбэттэр биһини. Бу барыта операционный, да? Бу барыта операционный. Биһи манна киириэхпит. Кире көрө хайын. Бу зал, бу сууйар хайыы сирдэрэ билиннилэр. Бу зал бүгүн операциялаан бүппүтэ уже. Это операция буолар эти. Не операция буолар. Бу да операционный стол. Бу операционный стол диэн. Таарыйабын да? Таарыйа. Таарыйа Де бу халыстан операционный. Бата бу кырылыбытынан диэн курдук. Икки тыһыынча биир сыллаахха турбута. Маннык операционный Москваҕа быйыл аһаа турбут. Өссө диэ, да? Биһиэхэ арычча турбут. Бу бу пультан хирург бартын бу иһигэр бар лампалары туохтара бартын регулировкалыы турар. Бу манан сенсорнай. Бартын бэйэтэ хайыр, барта сенсор. Туох курдук диэ. Мана оборудование арааһынай тугу элбэх. Бу улаана сервера турар. Манна бартын видео устан иһэр хас биирдии операцияны хас хирург тугунан бартын устан иһэр. Бу манна дьэ? Аха. Бу улахан баай туохтар. Ол мастаххына миэнэ көстөр. Памята полная. Дьэ күнү доҕоттор, көрөргө курдук да барыта улахан дьикти ураты оҥоһуулаах иҥ баҕайыбыт. Оннооҕор бу Петр Афанасьевич, истиэнэбит эмиэ хадыр дьикти атын оҥоһуулаах дуу? А то бу стенебит специальное покрытиелаах, манна рентген непрозрачное покрытие диэн. Мээнэ ол туох кафелин оннук маннык буолбатах этте. Дьаҕа сыаналаах, аҥарда стенетин сыаната бу муостата иһин оҥоһуллуоттан бу медцентр оҥоһуллуоттан турар туох көрөн бу көрүс гына. Онон да туох да хамнаабакка ыпырас турар. Бу муостата эмиэ специальный ага, 13 сыллаахтан турар бу муоста. Хаан көрүн. 13 сыллаахтан. Специальное покрытие бар бу. Бу системаны запустить гынна. Дьаһалланна. Бу лана бу бile устар тугун туга Операция тугун уста. Ага. Операция кэмигэр под музыку, да? А де инниктен бар под музыку, под классическую музыку, хорошую музыку лирге. Адар ордук интересіне курдук. Тына учим пула албат. Учим пула албат. Яра тугу истердер эбди. Аба, people need love. Need King Antroge. Ay come Romanza Andrea Sorelli. Оп, вот это давно. Бер бу тоҕо Ото бу бэйэтэ настройкалар төһө ыраах хайдах тыгарын настройкалар. Манна хайадаххына били уотун настройкалаан. Бу светодиод диэн. Ки сылыппат, лампаннар хылаас буолбат. А то урукку лампаларга ки оргуйан да хаачыбана. Була холодный свет, биде туохтугу күүрэр, бытаарар, хайыр, любой бу тугун улардыккын сөп хайда баргын Бу, бу, например, операциялар чоңмут туох бар даанайдара барда манна сылдьар. Бу, бу система үчүгэй диэн туох бааргын бартын уста сылдьар. Хас биирдии киһи бу, например, бу киһи бу Евдокия диэн бу чүөчэ, например, операцията барыта баар аата уола, хаһан балыга киирбитэ, туох обследованиелааҕа барыта бу компьютер эрэ Оны барыта манна сохраняющий да? Барыта манна эн ылаҕын, спокойно көрөҕүн, туу бар гына. Бу операцията барыта бу сылдьар, например. Колор бу туга операция? Это бу үөс түөс тааһын ылыы диэн аттынар. Сахалытын эттэххэ. Бу кирен бу Уна бу лапароскопическая технологиялар. Мана илиинэн буолбатах инструменттары. Биритигинен улаханнык разрез Разрез оҥорбокколар. Именно бу операцияны оннунан дьарыктанар. Туу гыммытын, хайдах гыммытын, хаһан гыммытын. Например, тугунан эмтээбитэ, тугунан эмтээбитэ, тугунан туттубута, ханна сыһа туттубута, ханна хааннарбыта ду, хайаабыта ду, барыта, барыта бар манна. Дьэ күтүк күндү көрөөчүлэр, улахан иһэр. Ол бу эпэрээссийэҕэ төһө элбэх инструмент, хас инструмент туттулар? Ол араас үрдээх элбэх. Зажим, скальпель, оны барытын туттаҕа, туу барыта тустуунан хайдах? Барыта тустуунан, барыта эрдэттэн продуманный тукайын. Набор диэн ааттанар. Операция плановая хирургия диэн, бэлэмнэнэн олар. Ол аппарат ылаан дуу, бу аппарат ылаан дуу, өссө арааһына инне оборудование блин көрүөхпүт. Ону барыта эрдэттэн толкуйдааҥҥын, былааннааҥҥын кииригин аны операциялыыр. Ханнык инструмент туттар? Ханнык инструмент туттаргын. Ону барыта ити медперсонал барытын бэлэмни иһдьэр. Эрдэ. Ол иһин былаанын эрдэ биллиэхтээх. Бүгүн маннык, хассын оннук, өйүүн маннык диэн барыта биллэр. Былааны холобура эпэрээссийэлиир хирург бэйэн оҥорор. Бэйэн оҥорор. Миэхэ маннык наада, маннык наада, маннык наада, маны бэлэмнээн. Барытын ону аха. Кыргыта барахсата барытын бэлэмнээн. Барытын бэлэмнээн биэрэр. Не барахсата, еще кыргыттар. Ол аны кыргыттарын барытын атыахтаахтар ону. Ол бар, хаамыырахана. Аны билин инструменнабытын көрүөххэ, склад диэн бар. Ону туох бар арааһынай баҕарбыт инструменнаргын, аппараттаргын барытын хайыгын ылаҕын. Бу, например, сорохтор бу тураллар бу. Бу Легашу диэн аппарат турар. Аатырбыт. Тоҕо аатырбытый бу? Бу былаана почти 5 миллиметрдээх сосуду байбахара быһар кыахтаах. Сварка диэн. Боростуой эттэххэ сварка. Сосуд тымыры сварка. Тымыры сваркалыыр аппарат. Ыныртаах сыана эмиэ. Это бу арааһынай инструменнар. Лапароскопический инструменнар аталлар. Бу манна складка санитаркалар дьэ туохтара. Маны аҕала-аҕалалар барытын наадыйбыт туохтаргын барытын холбоон, аҕалаан. Аннагайдаах элбэх аппарат бу манна тураллар бу. Ол аргоноплазменный коагулятор турар. Ол быар киэнэ именно. Ол ата тугуй аргоноплазменный коагулятор диэтэххинэ то күндү көрөөчү бу хорохтор ким тугу диэбэтэ бу Ата плазма не аргон газтаах уотунан уот эмир уот химбис. Билэн баран быдан чүдүк сиэтэр. Ол хайыры сиэтэр диэн. Быар кровотечениени тохтотор. Все, все. Медицина бронета усан наһаа ыарахан барыта. Бу булаана водоструйный скальпель диэн турар. Бу бастакы. Буя. Ага. Уу строятынан быһа. Өссө, да? Барынан бары киһини быһа бербит. Тыыгынан же уунан же. Ха, да, ула. Хай бу такой бу унуруктаха буга. Бу рентген. Ха-ха, Siemens. Siemens, ага. Передвижная рентген-установка диэн. Бу операция тураҥҥа, например, тугун билиэххин хайыаххын баара буоллаххына рентген хайыын түһэрэн. Бартын сразу на месте. Бу туохтара бу тураллар. Дьэ, оны бу набордар, бэлэм набордар тураллар уже. Хасыңа, мана бу барта Боголору ханнык эрэ операция генеян, Подписано бу хепте. Бу на шунт хепте. Бу материал, бу глубокие сосуды инден барда. Бу зоб кені турар, например. Грыжа аппендицит набор. Чисто барда, ну тура сыгы булана металлабат хепте. Ол иһин барта четко хас биирдии инструментарий барта оҥоһуллан бэлэмнэнэн турар. Так, бу манна бу шивайши аппараттар ыталлар, арааһынай туохтар бу. Шивайши де? Ото урут илиинэн тигэн сурдуммуккун, например, билин бу маннык механический швы диэн. Уган бараҥҥын тырыш гынарым бэһэн. Барта чөй буолан хаалар разышы. Бу шоу ме кыра буолар. Бу барта ме американскай хыаналаах аппараттар. Бу ыталлар, бу ыталлар. Олор биир маннык биирдэ туттаҕын да? О, бу бу многоразовайдар. Одноразовайдар эмиэ бааллар рааны туохтар. Ол операционный стол туохтар хаппаастар аталлар. Атаҕын онно-манна уурар, хайыыр, фиксируйдуур. Онтон бу операционный стол кыратык адьанаар түгэн эмиэ техника курдук буолаа. Техника курдук. Адьанааны ким оҥорор? Хирург оҥорордуу специально операционный стол сервис тем баар Специальный, специальный служба бар. Э, служба бар диэн. А, ханна бар Медицинские техники диэн. Э, медицинский. Сервис центр диэн бар. Туспа центр онон дьарыктанар. Туох талланы хуктаах була операция кемер. Уот та бары хуктаах, оборудование талланы хуктаах. Барыта киһи олоҕо була. Дьэ ол уоттар кыргыттар кэлэн бу оборудованиятын техническэй өттүн көрөллөр истэллэр. Көрөллөр, көрөллөр истэллэр. Артык атыыр дьоннор онно эмиэ бааллар. Үлэлииллэр. Да, көрдүбүт иһиттибит. Да, Петр Афанасьевич, бу холура операционный кос туттуйдаах бэһээкэ боҕото бар. Бу маннык диэн, бу бу барыта наадалаах туттуллар да? Барыта наадалаах. Бу манна НАТО оборудование туттуһуох. Чисто барыта продуманный бу манна. Ким да тугу да ыыспат манна. Туох да лишний ол. Туох да лишний ол. Ол иһин булана персоналын аяс ынырык наработанный буолуохтаах. Ол иһин булана ылаҥҥынан даже санитаркаҕын улартан кыаҕын суох. Санитарка эйигин тыла да хуга өйдүүр буолуохтаах. Тыла тыла да хуга өйдүүр буолуохтаах. Хараххынан Саҥа киһини ыллаххына кыччаабыта үс ый үөрэтэҕин. Даже санитарканы. А то хирургу, например, операциялыы үөрэтэргэ уончалыы сыл наада. Ол иһин, например, биһи кадрдарбытын киһи мээнэ уларыппат этэ. Оччоҕуна биир бригада олох күүстээх семья курдук буолана. Семья курдук буолана. Оччо биирдэ эрэ барытын үчүгэй табаллар. Били үйэ хаас тухары олорбот оҕонньор да эмээхин курдук хамсанынан эрэ өйдөөх эдэр буолар дииллэр бэр. Оннук буолуохтаах. Оннук буолуохтаах. Оннук буолуохтаах. Хата бэйи киһибитин чумари гынан бүтэрбитин. Таска. Суйду, суйду уйдун, үөрэнин. Самое главное мосту уйрвали. Он уже не ведущий, он у нас санитар. Хирургического отделения. Да, ол көрдүбүт аҕай. Бара-бара бар. Да. Билиҥҥи үйэҕэ киһини скальперинэн эрэ буолбакка, уунан диэн, тыаһынан диэн, тугунан барыта хайаталлар. Бу отделениелар таһаа дьаллар. Ыһыахтарын. Билигин уже отделение игин илдьибиттэр балааппыта да. Ага. Бу медцентрбыт наһаа улахан буолан киһи бөҕөтө мунара Элбэх. Мунар элбэх. Э муммутун бэйэм аны бастаан биир баран. Мен манна санитардаабытым с самого начала. Иккитин жети сыл. Ох. Тоҕон үстэ. Тоҕон тоҕон бес сылта. Тоҕон бес. Ол иһин бу родной отделение метатерблокка санитардаабыт. Оччо иккис дьиэ. Ол иһин тигэн кудум мостугун тахалынар. Онтон сестра болбутум. Онтон дьэ Сестра бол, медбрат бутахта. Медбрат аттан. Ну, кыылааннар барда. Кыылааннар кириохтаах ханада. Э, өңнөрүнөн өсөр. Өңнөрүнөн арахсар. Күөх ааҥҥа киириэхтээххин, кыһыл ааҥҥа стой. Мин киэргэтэннэр көстүүтэ үһү буолуп мені кыһыл диэбитим. Барда туохча. Бу отделение переливания крови диэн бу хаан мунньар отделение бар. А вот кыһыл диибинэ. Петр Афанасьевич, очоҕуна иһи врач-хирург тем улахытты. Врач-хирург тем була. Онно бу пациеннаргытын иһэхэ бу кэлбит туох кэлбит ыарыһахтарга иһэхэ туттаран кэбиһэллэр буллаҕа дии. Эмтиигит атахха турар. Атахха турар. Ол түдө. Хас, хас пациент бар иһэхэ? Бу отделение сүбэбес. основном. В среднем бэбис там арыччы кыра болар, арыччы элбэх болар. Оны палаталар, хеттис ахсыс, тохсус. Палаталарга комфортабельный бас палаталар, бұны үстүүрі киеталар. Мин таастаах буоламмын киирдим. Операцияҕа таста да? Үчүгэйдик иккис күнүм быһытам. Петр Афанасьевич. Олох үчүгэй. Олох ийин диэн олох. Уонна барыта үчүгэй. Аһаталлар үчүгэй. Самое главное, барыта спокойный. Быраас, бырааһын туһунан аҕыйах тылла этэн кулуон дуо? Быраас туһунан дьэ киһи саҥа үчүгэй этэр. Миэнэ саамай сложная операция буолла дии. Туох диэн операция буолла? Туох диэн эмиэ сытар тааһыл дии. Эмиэ таас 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 хостооһуна. Ол таастаргытын ханна гынаҕытый бэҕэтий биэрэллэр да эбэтэр быраҕаллар? Биэрэллэр. Ханна баарый баар да Окси, бу ыдаллар. Бу оҕо тоҕо киирэн хаалбыт. Манна каналга диэ. Бу туохтан үөскүүрүй маннык? Бу тугу гынан маннык үөскэттин бу таастары? Бу таастар маны саныырбынан аһылыктан буолуон диэн этэрин билигин билиҥҥи үйэҕэ. Туу иһиини о. А? Туу иһиирэтигини. Тоҕо тэсэ маҥаһын аха толбор доширак манны манны. Э доширак, доширак иһиэмэ. Мин бэйэм балаһыанньабар сүрдээх острай ыарыылаах киирбитим. Быраастар этэллэринэн бу Прокоппар таас киирэн бүлээн биһэн Эмиэ таас. үөһүм тааһа. Онтубун бастаан оҥорбуттара тута. Инньэ гынан онто ыла хараҕым сырдаан, аны билигин бу үөһүм уопсай тааһын ыллылар. Ото таас ыарыыта хайата холлу маны маны кыдым Ота дьэ бэйэн ыарыйдаххына билиэн. Көрөллөрө, истэллэрэ, эмтииллэрэ сүрдээх үчүгэй дуу? Отон киһи кыайан хайдах да тылынан эппэт. Наһаа үчүгэйдик, түргэнник уонна сүрдээх бэйэлэрин дьыаларыгар эппиэтинэстээх эбиттэр. Онон отон киһи бу маннык ыарахан ыарыыттан үчүгэй буолара туох куһааннаах буолуо. Дьэ, этэҥҥэ үтүөр, этэҥҥэ үтүөр, ыалдьыма. Ол манан туһайан этиэхпин баҕарабын быраасарба барыларыгар туһайан. Сүрдээх диэн дьиҥнээх үчүгэй киһиэхэ суолталаах, туһалаах киһи доруобуйатын туһугар охсуһар дьоҥҥо барҕа диэн махталбын биллэрэбин. Баһыыба. Эрэ, этэҥҥэ үтүөрүн. Ууталынан төкөссөр инибит. Онтон уусалла. Билэрим бэйэми буурэ баас Дьэ муна Петр Афанасьевич, холобура бу биһиги кэлэр кэнэҕэски ыччаттарбытыгар бу күөх экранынан көрөөччү туох үрдээх элбэх сахабы сирин ыччаттара көрөллөр. Мин бу хирург идэтин баһылыахтарын баҕалаах, баҕар медики үөрэнэ да сылдьар оҕолор билигин колледжка да үөрэнэ сылдьар оҕолор, хирург буолуохтарын баҕалаах биһиги кэнэҕэски кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар бэйэм бу медицинскэй наука докторын кандидата киһи буоларын быһыытынан туох сүбэ-ама биэриэн этэй? Хирург буоларга туох нааданый уонна туохха талаһыахтарын эбит? Быраас идэтин баһылаары сылдьар эдэр оҕолорго. Быраас идэтэ ыарахан, сразу этэ. Онно хамнас иһиттэн бу үлэҕэ киһи кэлбэт. Хамнас сразу этиллэр. Сразу этиллэр. Хамнас көдьүү дьэр дьоннор маннык үлэҕэ хатаан үлэлээбэттэр. Манна киһи ис дуулуттан уже хирург буолуохтаах, быраас буолуохтаах, ону аныыр дьиэхтээх постоянно. Манна потому что хедере оҥорботоххуна табыллыбат. Бэйэн ол ис дууһаттан ыстыаханат. Ыстыаханат. Күнү ону аныыр дьиэххинат. Биир эрэ. Сөп, оччоҕуна биһи бу күөх экраны көрөөччүлэргэ баҕарыахпыт этэ. Санааҕыт күүстээх буоллун, хаһан даҕаны, туохтан даҕаны, туохха даҕаны бэринимэн өрүү Толбон турума. Иннин диги баран иһин Үтүктэн өлүү чыпчаалга. туохха эмит туоххут эмит ыалдьар буоллаҕына хатаан бэйэҕит күүскүтүнэн кайбат буоллаххытына баһаалыста манна кэлин иһитини манна көрсүөхтэрэ атаххытыгар туруоруохтара хаамыс күүрдүөхтэрэ хаамыскаларгытын туоххутаргытын барытын хостуохтара уонна көрдүгүт ини Иһиттигит ини?